May samanen kabsat nga nagasat ken naragsak nga oras iti panagadal tayo. Nga inted ni Apo Diyos kada tayo kabsat tapno agkakadwa tayo. Buklen tayo dahil summary iti lesson nga inadal tayo kada ito nga lawas. Ket iti panangi ted tayo kabsat dahil to'y nga panagadal. Agyaman kami, agsipod taadda kayo nga agtultuloy, nga agururay kadaytoy nga oras tapno kakadwa tayo. Agyaman kami kadigid siya nga nang like daytoy nga programa tayo ket i-share damet kadagiti gagayem da. Tapno intuno i-live daytoy nga programa kapsat. Agsipod ta naka subscribe kayo. At dantoy dayjay notification nga nang rugin daytoy nga programa tayo. Ket mabalin yun tumeten nga makikadwa kada kami, mabalin nyo meten nga dayjay panggap yung panangi-share, ket iso iti maysa kadagiti missionary work nga ramiden tayo kakabsat. Agyaman tayo kanapo Diyos iti kinamatalek na. Isukit mapagtalkan nga dayjay inadadal tayo kakabsat, kadaytoy nga quarter tayo, manipod iti bulan ti Enero ingana itata. Ket napanaknakan tayo nga dagitoy ket applicable ket agbalin nga experience tayo kabsat iti inaldaw-aldaw a panagbiag tayo. Sakbay tayo nga agpatuloy ket dawate kakabsat nga agkararag tayo. Manakabalin amin nga Diyos, managayat nga Ama. Agyaman kami iti naparabor nga bendisyon nga itited mo kada kami. Agyaman kami o Diyos, tadigitoy nga ingkam inadadal, nagbalinen a paset iti na Kristyanuan a panagbiag mi. Dahil nga panakirelasyon mi ken ka, sika iti amami kat da kami iti anak mo. Narik nami laod Diyos kadigitay nga bendisyon nga itited mo kada kami. Bendisyon uray pa iti salunat ken ti biag. Bendisyon iti na materyalan. Bendisyon uray pa iti na espirituan. Saan na kami o Diyos nga pinagkurang no dikit di dayjay pudno nga inbagam nga dayjay kupami ket inaramid mo nga agliplipyas. Bendisyonan na kami iti sirib nga agapu ita tronom. Babayan ti panangidalan iti Santong Espiritu, dahito iti dinawat mi, itinagan na po Mesos. Amen. Managing till He comes. Sino ka? Sino ang? Datayo kakabsat, dahil manager, dagiti sanikwa ni Apo Diyos. Datayo dagiti mapagtalkan, nga agaywan kadigitay, nga kukwa ni Apo Diyos. Tani Apo Diyos ket kukwa na iti amin. Ket datayo kakabsat iti binindisyonan na pinagtalkan na. Nga isu iti mangaywan kadigitay nga sanikwa ni Apo Diyos. Ket agyaman tayo tadayjay talek ni Apo Diyos. Ket inaramid tayo met nga datayo ket mapagtalkan. This is a work of grace. Ket dayjay panakirelasyon tayo ken Apo Diyos. Mabukil kakabsat dayjay inaldaw-aldaw a panagrangay iti na Kristyanuan a panagbiag tayo. Iti lesson tayo, lesson number 10. Ket iti paulo na panangi subli, giving back. Ti paset a mayulo ket masarakan iti Apokalipsis, Kapitulo 14, versikulo 13, na isurat, ket basaan tayo kakabsat. Ket nangngeg ko iti maysa a timek a naggapu iti langit a kunkunana. Isurat mo nagasat dagitay anatay, amatay iti Apo. Manipud ita nga agnanayon. Wen kunat espiritu, tapno aginanada kadagiti bambanogda, tadagiti aramid da sumurot kadakwada.
No alain tayo dito kabsat, iti context na, the immediate context is verse 12. Anya dito verse 12. Dito dito panangiladawan ni Apo Diyos, no sino ka, ken sino at, ken dagiti amin asumurot ken kuana. Dagitoy dagiti sa santos, God calls them, God calls us saints, santo. Apay nga naiban na ka ni Apo Diyos a santo. Apay nga ayaban na ni Apo Diyos a santo. Gapu ta inawat tayo, dahi awis na nga makirelasyon tayo ken kuana. This is salvation by faith. Ket idin nga inawat tayo dahi asagot, inawat tayo dahi nga awis. Nabukil kakabsat, dahi apan nakirelasyon tayo ken kuana. Ket agtultuloy adumakdakkel rumangrang ay itinakristiyanuan apan nagbiag tayo. Ijay versikulo 12, adda kakabsat iti duwa. There are two characteristics. Kadayjay nga panangiladawan ni Apo Diyos, dagitoy nga anak na nga ninaganan na iti sa santos. Umuna kababalin. Dagitoy nga anak ni Apo Diyos, salsalimet metanda dagiti bilbilin. They are obedient to the commandment. Mikadua, adda kadakwada dayjay pamati ni Apo Diyos. They have the faith of Jesus. Anya daytoy kakabsat. Ni Apo Jesus iti panakirelasyon na iti Ama. Iti kang kanayon nga ibagbaga ni Apo Jesus, saan nga iti pagayatak, iti matulnog, no di iti pagayatam Ama. Not my will, but thine be done. Dayjay iti pamati, dayjay intended ni Apo Diyos nga example kada tayo. Ngano anyaman dayjay akayat nga iparamid iti Ama. Adda dayjay desisyon tayo. Ama iti pagayatam, iti masurot, saan nga iti pagayatan mi. It means that we surrender our will to the will of the Father. Intun in surrender tayo kakabsat. Dagijay nga bilbilin ni Apo Jesus. Dagijay nga bilbilin iti Ama. Mabalin tayton atong palam. Tatikunanan ni Apo Jesus, if you love me, keep my commandments. Iti basis, iti rason no apay atong palen tayo. Dagiti bilbilin ni Apo Diyos. Ket gapu taaddan dayjay relasyon tayo kenkuana. Because of that love relationship, dagiti bilbilin ni Apo Diyos, saan ton nga agbalin adadagsen, no di ragsaken tayton nga tungpalen taammo tayo, nga digitoy nga inted ni Apo Diyos nga bilbilin, ket isuda dagijay nga mangigiya kada tayo, mangprotek kada tayo, kadayjay nga panakirelasyon tayo kenkuana. Iti inadal tayo kada ito nga lawas kakabsat. Ket itid ni Apo Diyos, dagiti balbalakad na, kada tayo, iti panagbiag tayo, iti maudi nga aldaw tayo, ti saludsod. Do you know that you are living in your last years? Mabalin nga ko ng pastor, ubingak pa eh. We have so many young. Dati kakaduha tayo nga ginadal kapsa. So kuna daga, pastor, we are exempted kadeta nga lesson itata. Damit de jawa ka, pastor, agpapadatan, when agpadatan nga senior citizen, data lesson itata, kit agpaay kanya. Iti may isang incentive ko,
kadagiti estudantek idi nga gisursurak iti kolehiyo kakabsat. I put them in a situation. Anya dahito nga sitwasyon. Kung nakadakadagat. Anyang nga intunong rabii. Iti panagturog mo. Idipo mo dagiti silaw. You turn off the light. Ngayon kabayatan iti panagturog mo. Nariing ka. Gapuday jay a kwartom. Ket nang kalawlawag. Idi kita jays bulb. Jays silaw iti kwartom. Ket it was not turn on. Ngayon nakaranranyag. Pagamo lang ngayon ang kadatinangyag mo, inayaban na itinagan mo. Eli, hindi kita unanakit, adda iti anghel nga makitungtungtong kanya. Inbaunak ni Apo Diyos. Intun umay iti lawag iti baro nga aldaw. Daytang aldaw, iso ti maudi a panagbiag mo. Then I ask my students, what will you do if today is the last day of your life? Saan tayong amo kakabsat? No kaano nga umay dayjay maudi a panagbiag tayo. It can come when you are old. It can come when you are young. Iso nga dayjay kang kanta tayo ket one day at a time. Agbibiyag tayo iti inaldaw-aldaw. Iso nga iti adalin tayo tatakabsat. Anya iti aramidin tayo. Anya met dayjay liklikan tayo nga aramidin. Ket anya digiti isuro ni Apo Diyos nga prinsipyo iti panangi subli. Giving back. Ti pasit amayulo kabsat. Inbagana dayjay uras iti ipapatay. Nagasat dagiti matay. Ngem iti yan dayjay iyaay iti ipapatay. The coming of death is the time that we don't know. It is uncertain. At dadigiti naganak, they live more than 100 years. At dadigiti anak, they do not live 40 years. Pantay ti lesson tayo. Giving back. No agisubli ka, kay nang asawin, adda nagkapon na. Gaput at adalin tayo, ket maipanggap, iti panangaywan, kadigitsyay, nga intalet ni Apo Diyos kada tayo. Ammo tayo iti naggapuan iti bendisyon. Dayjay nga nagngitalet kada tayo. Ni Apo Diyos. Isungarod nga intuno iti adalin tayo, giving back, agisubli tayo kini Apo Diyos. Agpaay iti trabaho na. Iti kitain tayo kakabsat. Daytoy panangisubli, kitain tayo nga adda dagijay masapul nga isubli tayo. Kadayjay nga tithing covenant, umuna nga isubli tayo, dayjay paset, kukwa ni Apo Diyos, kadayjay tulag, binindisyonan na kabsat, binindisyonan na. Iti daw-dawatin ni Apo Diyos, di matalek nga apagkapulok. So, inted tayo. Ada nabati kada tayo. Di 90%. 9. Ijay, iti pangalaan tayo, iti isubli tayo. So, anya, iti adalin tayo, kapsat. Kadigidjay, anabati kada tayo. Anyamet, iti ited tayo kini Apo Diyos. Dito'y pagleksyonan tayo. Nangited ni Apo Jesus iti maysa nga pangarig.
Masarakan daytoy ijay Lucas 12, versikulo 16 hingga 21. In salaysay ni Apo Jesus iti maysa a nabaknang a lalaki. Idi tiyempon nga agani. Nagadto dayjay anaani na. Idin nga iyawid na. Awan iti pangikabilan na kadagijay nga kaanani nga apit na. Denggin nyo dyan baga ni Apo Jesus. Ket sinarita na kadagitoy iti maysa a pangarig. Maysang saludsod gamin kanyada. Ket ni Apo Jesus no sumungbat, iti sungbat na pangarig, tapno dayjay nga katkatungtung na. Ket maawatan na iti sungbat ni Apo Jesus. Ijay kunana, daytoy nga nabanang. He was talking to himself. Kunana, ket pakinakem na kunana. He was talking to himself. Anyan to ti aramidek taawan iti pagidulina kadigiti apit ko. Kitkitain na nagbasi meten daytoy garong. Haan nga manay, iso nang aramid kakabsat, ket kinuna namanen iti pagina. Aramidek to daytoy, rak to dagiti kamalik ko, bangunek to iti dakdakkel. Ket idulin kunto, ijay dagiti amin nga apit ko ken gamang ko. Is that not a good resolution? Is that not looking for a better future? Naglagipan yung kabsat. Sino kakatungtong na? Itibukod na bagi. Sana inbaga. Ket kuna ekto iti kararwa. Kararwa. Adu iti gameng nga indulin mo. Ama isagana iti adu atawen. Aginana mangangka, uminom ka, agragsak ka. Again, whom is he talking to? Kuna ekto iti kararwa. He was having a dialogue with himself. All his plan was self-centered. Hanggang di nga tinadal tayo, ijay na udi eleksyon tayo, lesson number 9, iti sakit, iti agom, is self-centeredness. Iti inted, iti leksyon tayo, idinapan alawas ni Satanas. Kinatungtong na, iti bagina. At dadtoy dayjay nabaknang, iti pangarig ni Apo Jesus, kinatungtong na, iti bagina. Aginanaka, mangangka, uminom ka, agragsak ka. Self-centeredness. Daytoy iti ibagbaga iti leksyon tayo. Nga kayat nga ikaten ni Apo Diyos. Nga inton no umayen dayjay nga panagdesisyon tayo iti panangisubli kadayjay nga inted ni Apo Diyos kadatayo. Maikat kuma dayjay ang naimbukudan kinaimot akababalin. Kinaimot akababalin. Nyati kunanan ni Apo Diyos. Neng nakuneng daytoy anaba nang
iti mata ni Apo Diyos, isuke na kunang. Ita arabi, masublian adawaten ken ka takararuam. Ket dagiti adda nga insaganam, asinun to iti agtagikwa kadakwada. Here is the question nga inted ni Apo Diyos, kada ito'y, ano ba nang, intun no matay ka, intun no matayan, sinun to iti agtagikwa, kadagidjay nga inbatik nga sansanikwa. Iti panagurnong, amun tayo, nga adda dagidjay nga kayat ni Apo Diyos nga arami din tayo. Anya digidjay nga balbalakad kakabsat. Iti balbalakad nga inted ni Apo Diyos, masarakan iti Proverbio 27, versikulo 23, ingganat 27. Na isurat, basaan tayo. Gagetam nga muen iti kasasaad dagiti pangin mo. Ket imatangam anaimbag dagiti arban mo. Kabayatan kakabsat nga trabaho tayo in our working days. Manong atawen, no alain tayo kumay iti panagtrabaho kakabsat iti maysa nga trabahador. Let's put it in a denominational situation. No kuma, iti maysa nga agtutubo, naggraduar iti kolehiyo at the age of 25. Ag-apply iti misyon. Inawat a trabahador either as a field worker, pastor, with no teacher. Mano nga tawen, at the age of retirement is 65. 25, 65. Mano nga tawen. So, if 65 minus 25, adda kabsat, idjay kuma, iti 40 years. Ngem iti kitain tayo, in policy, tapno maikan iti maisang trabahador, day gidjay niya benefits nga intun no ag-retire kat adamit na gidjay nga namain na nga kunatay nga pensyon. A worker must render 15 years in service. Intun no ag-trabaho kunana ni Apo Diyos, gagetam, agagaget ka, ket amuem iti kasasaad dagiti pangin mo. Ket imatangam anaimbag dagiti arban mo. We will put it in a closer situation. Adagtoy iti maysa nga ama. Sino iti pangin na? Sino iti arban na? Dagiti kamkameng iti pamilya na. Dagiti anak na. Iti ibalbalakad ni Apo Diyos. Kabayatan nga agtrabaho kakabsat ko, sa di naman iti pagtrabahoam. Iti kitaem agtrabaho ka, gapu tadda iti pangin mo. Adda digiti anak nga intalek ni Apo Diyos ken ka. Ket kayat mo nga digita nga anak mo. They will have the best future that you can give. Nukit kita kabayatan nga ginadal tayo kapsa. Kit kita digiti trabahador. Nga kaduwak nga nagtrabaho iti Northern Zone Mission. Adda digiti nga trabahador. Nga babaen iti kinagagetda. Babaen iti kinamatalekda. Dagiti anak ni Apo Diyos nga intalek na kadakwada. Ket nakalipas da. Digiti ititid ko kabsat nga
example kadagiti papastor iti. Why not look at Lito? Why not look at Tony? Sino di ito? Ni Lito iso na kabsat iti driver, iti mission iti. Ni Tony iso na iti janitor, iti mission iti. Both of them are enjoying their retirement years. Ni Tony, ada upat nga na. Ni Lito, ada amat upat nga na. God be praised. Dagitoy nga upat nga anak, dagitoy nga kakabsat. They have finished all their college degrees. Nagraduar da Northern Luzon Adventist College. Apay, kunanan ni Tony ka, Sir, narigat kag janitor. Ngem kitain na. Dagijay akasasaad ti pangina. Ituloy ti nga basahin. Ta, dagiti sanikwa sa anda nga agnanayon. Ket iti balangat agpaut to agya agingga kadagiti amin akapututam. Tigarami makasakas. Ket iti aganos aruot agparang. Ket dagiti mulmula kadagiti bambantay maapit. Dagiti kordero ket agserbida iti pagananay mo. Ket dagiti kalding isuday iti pateg iti tayak mo. Verse 27. Kunana ni Ari Solomon, ket addan tugatas ti kalding nga umanay at taraon mo. Ket taraon iti pamilyam, ken pangtaraken kadagiti babalasang mo. There's now an extended family. Pamilyam. Sino pamilyam? Of course, ni asawam. Dagiti anak mo. Ngem inayon ni Apo Diyos. Ken pagtaraken kadagiti babalasang mo. Sino dagiti nga babalasang? They are, open and close quotation mark, the maids. I don't call them katulong. Dagitoy intunu umayda iti pamilyam. Ket inawat mo isuda akam kamang iti pamilyam. Whence will duam isuda? Ngem kunana ni Solomon, inraman mon isuda akam kamang iti pamilyam. He called them babalasang mo. Agyaman nakakabsat iti klase that I graduated with in Northern Luzon Academy ED, class 68. We made a good decision. Adu digiti projects ng iti tata dayjay kalkalpasi centennial, dayjay walk of faith, dayjay dalan nga lawlawin di campus, nga mapangkayo di kapsat, at dayjay marker na, dayjay nang idunar. Mapangkayo met kadigiti daduma, at dayjay pavilion, inted ti pulido kenchaw. Di elementary, dayjay marker. Dagitoy dagiti nang idunar. No sumbrek kayo, there are 2 gates. At dayjay barong nga gate, these are donated to NLA C by class 69. Ije all gate, nakita ni Manong David, di man kabsat mo, nga masapul nga ma-restore, dayjay nga historic gate. So, isuna ng sponsor, it was built like the old one, dayjay marker ichay. Anya iti kung kunang nato'y kabsat. Anya decision me, how can we give back to NLA? So we decided to sponsor Adventist young people nga mapan iti kolehiyo. I can give you the number. We have sponsored more than 5. And today, they are working as professionals, and most of them are working in the vineyard of the Lord.
Aday ti may isang member iti class 68. I call him my brother. Isuna ni Roland Agustin, asawa na ni Margie. They are very generous. Kat intuno at dadig jay sponsoran. I'll give you an example. Napanak ijay Cagayan. Ti district pastor idi, kat ni Pastor Ray Orbe, isuna itatan iti Sabbath School Director iti North Philippine Union Conference. Kunana kat ninong, at da itag tutubo ditoy, kunana, kayat na iti agiskwela. Ngam handa nga kabailan, nga ipan iti artatyo nga agiskwela. So he called the lady, iti naganakin ni Joyce. Tungtung kami ka ni Joyce. Kaya mo kanong agad dalbalasan ko. Uwan, pastor. Umay ka ay di artatyo. Oh, she was so determined. May isang bigat. Nasapak nga gririing ijabalay. I do my daily chores ijabalay. Idi rumwara ko nga pa nag-exercise. I walk around the campus. Idi lukatak ijabak dormi. Ada balasang. Ni di mamulangin nga nagpapa. Kung kita, Joyce adakan, one pastor. So Joyce started his education. Iti ibagbagak kadigit anak ko. Ti kadwami idin kadigit singin ni Darwin kini Sherwin. Bagak kini Mrs. Rafanan. Sino man nga umay dito balay, we count them as a member of the family. Isong itatay itinagan ni Joyce kadigiti anak ko manang iti panangawag met ni Joyce kadigiti anak mi ading. Why? Because they're a member of the family. What we eat, they eat. When we eat, they eat with us. Saan nga day jay? Agserserve, no? Punanan ni Solomon, babalasang mo. Nairaman. Intuno we are earning. Remember, your flock. I'll put it in bigger scale. Intunog trabaho ka. Sika kumakit elder iti church. Sika kumakit pastor ni Apo Diyos ngayon. Sign na iti may isang iglesia wano may isang distrito. Remember your flock. Among kadi digiti karnero. Ada iti pagbagak kakabsat. No makakita iti kalding. Ket deje nga kalding ket nakakukutong, nakaparparagpag. Aday tinangayab kanya, it was very early morning kada ito nga lawas. Awawisin na nga mapan ije church da. Ti problema na nga ni awanen iti karnero kamkameng ije church da. Nagdakkel ije church nga pata derto nga kapsat. Inlako na iti sanikwanat. Tapno makapata derlaeng iti kapilya. Yung ti problema na, awanan iti kamkamang. Why? DJ a pastor, si kaman kamsat, siya man, kunana ni Apo Diyos, amwem ti kasasaad iti pangin mo. Nagpatara ka, nagpastor ti kalding. Kunana, DJ nga nangayab kanya. Namnamaak nga iti panagawid mi, adda iti partyen mi. Awam maten. Inbaga kanumit, tigijay nga kakaruban. Kasano nga biyag ti kita anak ti kalding mo. Dayta nga pinangit. Talkam ka, di na mo painuman, di na mo ilinong, di na mo iwayway. Like kunana ni Solomon, amwam ti kasasaad iti pangin mo. Imatangam anaimbag dagiti arban mo. When you watch at your flock, kaamom digiti nga kasapulan da. Saan ka di nga naragragsak? Numakitam nga dagijay nga intalet ni Apo Diyos ken ka. Pamilyam, that is the immediate. Dagiti anak na nga isu ti aywanam, that is the extended family. Ket isuda naragsak. Isuda nasalunat. Isuda umad adong.
Dayjay iti aramiden tayo. Adda kakabsat iti inted ni Apo Diyos akari. Daytoy akari ket masarakan ijay Proverbio 3 versikulo 9 ken 10 na isurat, basain tayo. Pagdayaw mo iti kukwam ken Jehova, ken dagiti umuna abung bunga iti amin nga apit mo. Kasano nga idayaw mo ni Jehova, babaen ka dagiti apit ken dagiti sanikwam. Daytoy dayjad adalin tayo. Giving back, panangisubli. Intunno na ala tayon dayjay prinsipyo nga isubli tayo kani Apo Diyos. Dagjay nga inted na kadatayon. Adda iti karina. Anya karina, versikulo 10. Iti kasta, dagiti sarusar mo, mapnudan to asipupusek. Ket dagiti baldem agliplip, yasda iti baro nga arak. The measurement of the blessing nga ited ni Apo Diyos, intunno ammum iti agisubli. When you return to the giver, anya rukod na, sipupusek, aglilipyas. Dagiti nataangan, adda iti advice na. Anya dayto nga balakad. Masarakan ijay Salmo 49:17 kuna. Tainto numatay awanto iti maipanaw na. Iti dayag na dinto bumaba asumurot ken kuana. Kaano kang ang mangited, itataas si bibiyag ka. Itataas si bibiyagak. Taapay, numatay ka, numatayak, awantun iti maisurot mo. Iti maudin tun nga itidda kanyam ken kanyam. Dayjay pagyanak, nagaran tayo iti lungon. Mabalin siguro ang badwanda tayo, kadayjay favorite tayo. I remember Pastor Larry Fair. He was my tutor. Iso na tikit kita agkabsat in the ministry. Idi, tayo na nangayab kanyak nagsubli. Idin nga umayad, day chay panagrigat na. One morning, day apuna, he woke us up. Agkaruba kami, iji artatyo kakabsat. Di mission house nga nagyanan mi, kanya balay da Dr. Elmer Bangloy, nga nagyanan dagiti fairs iti. Day laeng alad, iti nagbaltan mi. Ni Carl, kuna na pastor, di nagriingak. Bakit anak? Wala na po si Papa. Napanak naglikawak, simrekak, I saw the remain ni Pastor Fair. Amo yung, idi si bibiyag, pinilinan dayja Amerikana na, pinilinan dayja trobinize na, pinilinan dayja kurbata na, pinilinan dayja sapatos na, nga isunto iti usarin na intuno matay. He prepared. Adamay ito kapsat, ito'y kamiling. Day di Madam Obdulia Bihilya. I visited her at Manila Sanitary Hospital. Day tapilanagan na ijay tamasakit. She was told that she was sick with cancer. So he was looking forward kada diyang ipapatay na. Muyong, when she was still alive, she prepared the program of her funeral. Sino iti makipaset? Sino digiti agbasa? Adda digiti verses ngayon sa gana na. Adda digiti kang kanta nga ipakanta na. Kada di song leader. Adda digiti a pastor nga inimbitaran na. And inted na digiti topic nga i-develop digiti nga pastor. They prepared for death. Ngem iti kunana ni Apo Diyos inton numatay ti tao. Awan
iti itugot na. I'll give you an example. There was a story nga ni Alexander the Great. Inayaban na digiti generals na kunana. Into no mataya, kastoy iti aramiden nyo kanya. Umunang instruction, ikabildak iti lungon, ngem nakarwar iti duwa nga imak. Ket, apay ko na da. Inlawlawag na. Kayat ko nga ipakaammo iti amin. Nga siyak nga ari ken emperor. Intun numatayak, awan iti itugot ko. That is the same principle nga inted ni Apo Diyos. Intun matay awan mai panaw na. May sapay kabsat. Iti umuna Timoteo 6, versikulo 6 ken 7, na isurat ket basaen tayo. Ngem iti nadyusan a panagbiag. Dakkel agunguna no buyugen iti pakna kapnek. Tawan iti iyeg tayto dito'y lubong. Ket di tay tumet mabalin amang itugot iti anyaman iti lubong. Anya ti kunana ni Job, naked idi simrekak, naked idi rumarang. Uray no in between birth and death, ket inaramid na ka ni Apo Diyos, binindisyonan na ka ni Apo Diyos, iti adu nga sani ka at the time, at the point of death. The truth is, awan, iti maitugot mo. Anya nga rod, itaramidin tayo. Iti pagleksyonan tayo, nangited kabsat iti 5 nga advantages nga naplano tayo iti panangisubli itata nga agbibiyag tayo pan. Umuna nga advantage, the donor actually see the results of his gift. Intun no nangited ka, kabsat ko, ket napigsa ka, nasalunat ka, ubing kapay, you will see the result of your gift. Idi ka kabsat, nga iti pamilya ni Brother Jerry, ken ni Sister Gemma Concepcion, ijay aritaw. Inawat da iti ebanghelyo. Inawat da ni Apo Jesus akas personal aman ni Buddha. Ket nagbalinda akamkameng iti Seventh-day Adventist Church. They made a decision. They will give a part of their lot nga pagtaderan iti kapilya. Amuyo ti ragsak da kapsat intuno agawid da. At the jay sangwananda, here is the church, and here is their house. Nakita da, ti resulta da jay nga inted da. I'll give you another example. Ni Brother Bonerson, isuna, iti municipal assessor iti Santa Ignacia, Tarlac. Anak ni Mistro nga ganal. Nakita na dahil ayat na kina Apo Diyos. They are living along the highway to Santa Ignacia. At da itinagatang na a property is more than 500 square meters. And it is inside a subdivision. Ket inted na. Dayjay, inted na. He gave it to God and the church. Kuna na adatoy day tangalote. Ited ko pagpataderan nyo iti kapilya. He's very young. Awan sapay kabsat iti 40 na or something like that. Numitat na no agawid ni Bonerson, kadwa na ti pamilya, they look at danti kapilyang nagti Madre Jai.
Idi naramid dayjay panag may sa kakabsat. Dagiti iglesia, Hope Impact, dayjay bagbaga tayo. Ti district pastor pinili na nga ijay nambalan. That is where the ganals live. Tapay, kayat na nga ijay ti pagiwarasan, dagiti literatures panang bisita ka di babalan. Idinalpas kami kabsat nga nagiwaras. I said, intayo, ijay pata deren a kapilya. Ijay tayo, sundown worship. We were there. And then God touched the heart. Aday ti may isang kakabsat. Dinaga na ni Brother Samson Kabansag. He gave and gave and gave. Dagito yung kakabsat. Kung natakit, apan tayo ang bayanihan. So, the district, dagiti churches, pantay. Today, dagiti nga nagbayanihan ni Brother Samson, dagiti ganals, especially the family of Bronerson, makita da, dagiti nga bunga, iti sagot da. Number 2, the ministry or persons can benefit now when the need is greatest. Intun no nakita, daytoy akabsat sikaken iti siya, dayjay apagkasapulan, and you act, makita tayo akabsat, dayjay nga ragsak, dayjay nga naikan. Number 3, there is no fighting among the family after death. Ada iti kang kanayon ko yung baga. Anya iti kabil, tapno ibagam nga kukwam dayjay nga lote. Kung pastor titulo, uwe na da titulo na. Ngam anya iti boundaries di nga titulo, adamuhon. Anya iti na ikabil jarabaw timuhon. PS. Ti kaya nga asawan is private survey. At dati duwa nga klase nga mohon, BL, Bureau of Lands, ken PS, private survey. Anya iti lesson number 3. There is no fighting among family after death. Iti ibagak, dayjay PS, pag-aapaan asanikwa. No, sika, kabsat ko, uno siya, kit saan tayo nga amu abingayen, dagiti sanikwa nga intalek ni Apo Diyos katatayo. No, adaman da kami, anya nga yung orti maitid mi. Aga-apada. Saan pa'y anatay dyan naganak? Aga-apada. It is very painful that families are separated because of material things. Aga-apada. Number 4, it sets a good example of family values, of generosity, love for others. Into no makita da, digit anak mo, nga sikakit na parabor ka. Agbalin meten, nga dayjay kababalinda, ket amuda iti mangited, di become na parabor. Gimno nakita da, sika nga mahuno siya, naimot. No, da dumawat kanya, da sino malagip da? Sika, uno siya, nga naimot. Agbalindi kita anak tayo nga, like father, like son. No naimot ka, digit anak tayo, will be like us. Ngem intun iti adadalin tayo, kat datayo babaanti ayat ni Apo Diyos become generous. We love to give, we love to return. Dagitoy mo't nga value can be calculated in the lives of our children. Kada ito'y kakabsat nga pa nag-meet dagiti alumni ijay Northern Luzon Adventist College. Adu digiti imay nga naggapu ijay Amerika.
I met Dr. Elmer Bangloy and his family, kini Vincent, di ading na nga buridag. I met Dr. Alvin Cacho, nagapukab sa California. Ni Alvin Cacho is a son, iti maysa nga pastor. And because he watched the generosity of his father nga iso iti pastor, Alvin Cacho leads the Alumni Association in America. And they got their support. You can just see their generosity. Digito yung alumni, the grupo, ng pangpanguluan ni Dr. Cacho, kan digiti dadumapay, they were responsible in building the hospital tayo Artacho, the Northern Luzon Adventist Hospital. Number 5, it stores up treasures in heaven. Intun no nagited tayo. Ang deposito tayo. When? Sa dino, ijay, langit. Agisubli tayo. Dagiti bendisyon ko man ni Apo Diyos, naparabor bendisyon ni Apo Diyos. Maited ko makin ka, maited ko makanya ka, kapsan. In closing, I would like to use the quotation written by Mrs. White in her book, The Council of Stewardship, page 342. In giving to the work of God, you are laying up for yourselves treasures in heaven. All that you lay up above is secured from disaster and loss, and is increasing to an eternal enduring substance. Will be registered in the account in the kingdom of God. Kaya mo mangitid kakabsat, ngagpay ti trabaho na po Diyos, ang dadig dyan maisursurat dyan. Nagan mo, nga nangisubli. Nagan ko, nga nangisubli. Apay nga nangisubli ka, when tayayaten na ka ni Apo Diyos. Agkararag takabsat. Agyaman kami ama iti leksyon nga inted mo kada kami. Binalakadan na kami, nga kabayatan nga agbibiyag kami, nga awatin mi o Diyos, digit ninabuslon nga bendisyon mo. Mangaramid kami met iti desisyon, nga suportaran mi iti trabaho. Tapno ti Ebanghelyo ket maikasaban. Ket into numalpasin o Diyos, ibaon mo ti anak mo, ngumay na kami alaen. Mangegminto kuma, dahi nabara nga kablaaw, mapagtalkan nga adipen, sumrek ka iti pagarian ti Ama, nga naisaganak yan ka. O Diyos, tulungan na kami. Iti parabor mo kadi, let your grace transform our lives, O God. Makita mi kumaday dya ragsak. Ma-experience mi kumaday dya nga ragsak. Ngayon ton, no agisubli kami nga agpaay iti trabaho. Umay, day dya ragsak mi itata. Uray pa dya ragsak mi, nga ited mo iti agnanayon. Bendisyonam di kiti kakabsat o Diyos. Bendisyonam iti panagbiagda. Bendisyonam iti salunat da. Itinagan ni Apo Mesos, dinawat mi digitoy. Amen. Ken amen. Ganano may ngalawas manen kakabsat. Remember, it is always Thursday night. Ni Apo Diyos, iti agay-ayat kada kayo, ay ayaten da kayo met.